Hola chicos, ¿cómo están? Hola hermanito, ¿cómo están? En el día de hoy les quiero decir que se suscriban al canal de una amiga mía que se llama Romina. Su canal se llama Romina Blog. Pongan mi presentación, rayitas, Romina Blog, y ahí le va a aparecer. Y suscríbanse por favor. Ella quiere que se suscriban a su canal, darle like y todo eso. Y también a mi otro canal que todavía no hice ningún video, que le tengo otro canal en la tablet. Y decir, Romina, ¿estás viendo este video? Suscríbete a mi otro canal en la tablet. Yo me suscribí a tu canal. Y en la tablet también me voy a suscribir a tu canal. Así que vos suscríbete. Uno se llama Yo Soy Aldi, pone mi presentación, rayita Yo Soy Aldi. Y cuando se llama Yo Soy Aldi pone... bueno, esto estoy hablando con la Romina. Pone mi presentación, rayita Yo Soy Aldi, y ahí va a aparecer mi cara. Y esa soy yo. Y para mi canal pone mi presentación, rayita Yo Soy Heidi. Pero ya lo voy a cambiar de nombre. Pero bueno. Bueno, solamente eso lo quería decir. Pero esto es un aviso para Romina. Bueno, ahora sí. Chau. Hasta el próximo video. Solamente esto lo hice para decirles que, bueno, que tengo otro canal, y para decirle a mi amiga Romina que te suscriba a mi otro canal y todo. Y a mi otro canal, y yo me suscribí a tu canal, y Romina, y me voy a suscribir al canal de la tablet. Y bueno, ahora sí, chao. Me voy a suscribir a tu canal, Romina, te lo prometo. Yo me lo suscribí en el celular y ahora me lo voy a suscribir en la tablet. Ahora sí, chao.